Iki mlaku terus kapan mangane lho, Man? Kam nyepok kerjaan pai, Mbak. Aja mikir kerjaan terus, beteng juga dipikirno lho, Man. Ewe ewe niku, Cik. Mangerti kok dong. Weteng iki juga perlu masukan, Man. Iyo, maksudku kam nyepok kerjaan pai. Beno apa kira kira-kira wan gambaran kamu kau masa kerjaan, apa yang kamu ngan? Nah, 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 nah. Sumber tenaga, sumber pikiran, sumber apa-apa sumber kuwi, sumbernya kuwi dari panganan. Hai, kamu mengan. Itu kerja mengan, kalau kuah kali bubu, kamu udah mengan. Iki wis wayahe mangan sore lho, Man. Kuwi iki merantau di ngirit. Kam di Cikupa ni mah ada pagi, Man. Utamakan kesehatan, Man. Aku neng rumah makan sing pandan enak, Man. Iku ki rumah makan yo hafal ujin. Dan mahal ujung mengan di pak. Nang rumah makan Ina Balak, Man. Di pak. Oh. Rumah makan Ina Balak. Niku niku pandaimuan, Man, Ina Balak. Woi, nyak jang Malampung lah. Ah, aduh, positif mah pandai niku, Man. Iku jesok ni ano kek mo. Nyak jang Malampung. Lebih pandainya jak niku. Ina udah api. Yuma. Aso ngerti. Ina kuwi jenenge wong. Ina udi Indo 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 Balak. Le balak, Balak len balak. Balak, Man, Iyo gede. Balak, iyo Indo Balak katine. Mawo, kana weh mawo. Nah, ikilah sing mbok arah tak jelas nambah kowe, Man. Ina Balak itu kakak tertua. Iyo. Kami kan di Cikupa lah. Nah, men ngerti juga kowe, Man, lek suatu saat liwat arah Tiga Raksa, arah Cikupa, mampir nang rumah makan Ina Balak sing eneng nang ngarep Kecamatan Cikupa, Man. Ayo, lapa lagi, lapa lagi. Tapi nang hawagan iku. Yudah na isa ko chikaw. Isa ko nagamengan janji pai. Oh, janji terus. Janji ko na niku. Duit am kan hana dong ba. Terus aja mikir kayak duit, Man, sing mangan dhisik ya, Man. Eh, tapi cuti kau yo. Ya wis, Yo. Ayo. Hindi pa ka makan api ni kusa. Isa ka pasti rumah makan ni cuma Lampung. Nah, di ko inabala. Pohos pati, Man. Wih, pohos pati. Ah, woi, kamu juga kadu. Nyanji doyan nian lek pohos pati iwak mas, Heeh. iwak nila. Oh, mbak mati banget, Man. Lalape. Lalapne wat pete. Terus, Ah, terus udah wak wat timun, yo lepang. Timun, Yo lepang, lepang. Timun gaya apa lagi? Lipang-lipang. Lain lipang, lepang. Wow, ya Allah. Oh, Wah, kene iki mangan lho. Wis mangan lipang. Lipang. Kau mengantar di kau. Lipang, lepang, lipang. Ah. Aduh, apa lagi? Penuh, boy. Tinggi sa parkiran mobil terminal, lebih rumah makan. Nah, nang kene iki kowe kudu ngerti iki, Man. Itu pakanian ko kecil. Kudu ngerti apa ini ko sa Sony ano kayak mo. Kudu ngerti kowe lek nang kene iki parkirane luas. Arep mbok pirang mobil wae ketampung lho, Man. Oh, ini sa parkiran. Parkiran iki. Oh, lain terminal lain. Kudu. Apa kita? Aku di terminal. Kowe juga nggak kudu ngerti lek RM Oh, ah, PRM. Rumah makan. Iyo, iyo, ini rumah makan. Lain ha. Republik Manado, kudu. Mana tuh? Dawakan di sini si Kang Mbah Umar lagi di Cikupa, yo, di depan kantor Kecamatan Cikupa. Ya, Donihan di rumah makan Ina Balak. Wow, rumah makan Ina Balak nyepari yo. Ya, Donihan buat sambal seruit. Ah, ah, lanjut buat mone pati lalap-lalap nih. Wow, kayaknya asa ngeliat jering kemangi lepang kiane Mbah Umar lipang. Nanji si kami berlokasi di rumah makan Ina Balak Puarina, jadi jama seunyine yo masyarakat di seputaran Cikupa, Balaraja yo si Tiham jama masakan-masakan khas Lampung, khususnya sambal kampai, sambal seruit nih dacok gawo rekomendasi nih mengan di rumah makan Ina Balak si beralamat di Jalan Tiga Raksa, depan Pemda ataupun arah Pemda, depan kantor Kecamatan Cikupa ya. Apa sihaga mengan bangi usunggo keluarga, pasangan ya, kayak agak acara-acara juga bangi dija, dengan luas, dengan parkirnya juga mantap. Lapai nah mama nah mapas mati bangi petah temanggang, guys. Oke, terima kasih.